Iha Timor-Leste, ema kontinua sunu rai no tesi ai-arbiru. Tanba ne'e Sekretáriu Estadu Floresta propoin tara bandu kulturál iha territóriu nasionál. Maske ekipa Sekretaria Estadu Floresta taka ona avizu sira iha estrada públiku sira, fatin risku ba dezastre naturais no fatin protejidu sira iha territóriu tomak, hodi bandu sidadaun sira atu labele sunu rai no tesi ai-arbiru, maibé komunidade sira la kumpre no kontinua sunu rai no tesi ai-arbiru. Sekretáriu Estadu Floresta hateten, asaun sunu rai no tesi ai-arbiru kontinua akontese tanba komunidade sira la iha konsiénsia. Nune'e atu prevene asaun hirak-ne'e mak implementa tara bandu kulturál, maibé inisiativa tenke mai husi autoridade lokál sira. Ha'u hanoin ita atu aplika lei, lei sei la to'o ida. Tanba ita uza ona meius oioin, hanesan ita halo sensibilizasaun iha suku-suku, iha postu, no mós iha fatin sira ne'ebé mak relevante. Hamutuk ho ita-nia autoridade lokál sira, ho komunidade. No mós monta kuadru avizu iha fatin-fatin. Fatin sira ne'ebé mak hanesan identifikadu. Maibé sira kontinua nafatin hala'o. I meius sira ne'ebé maka ita atu koko para atu halo, maka ita atu halo atividade programa ida tara bandu. Tara bandu ne'e hanesan ita atu hamoris fila fali ita-nia lei tradisionál ne'ebé maka hanesan iha. Kultura ne'ebé maka hanesan iha. Kultura tradisionál ne'ebé maka liuhusi tara bandu, hodi bandu sidadaun sira para atu tesi ai, sunu rai, kasa animál fo'ik, no mós halo atividade seluk, atividade sira ne'ebé maka hanesan kontrabandu lei ne'ebé maka hanesan iha, ida-ne'e liuhusi kultura tara bandu, ne'e bandu hotu. Ai, ese meius ida-ne'e maka ita halo, maibé buat sira-ne'e mós mai inisiativa husi ita-nia komunidade rasik. Tenke ser inisiativa husi komunidade rasik, tenke ser iha vontade husi komunidade rasik, husi autoridade lokál, komunidade, lia-na'in sira, depois mós parte governu apoiu. Governante ne'e hatutan, destaka ona Korpu Guarda Floresta iha munisípiu no postu administrativu sira, maibé ekipa ki'ik nune'e labele kobre hotu hodi prevene ema sunu rai no tesi ai-arbiru. Ita iha Guarda Floresta por volta 200 ba leten. Ne'e númeru ida sei ki'ikoan liu. Haree husi área luan, área floresta ne'ebé maka hanesan iha. Númeru ida-ne'e ki'ik, i ita iha limitasoens mós hanesan fasilidade transporte, ita iha limitasoens, ekipamentus, hanesan ekipamentus para atu fó apoiu ba ita-nia Korpu Guarda Floresta para hodi hala'o servisu iha terrenu. Fatores sira-ne'e maka hanesan, sai hanesan impedimentu uitoan ba ita-nia Korpu Guarda Floresta hodi hala'o servisu prevensaun ba atividades ilegais sira ne'ebé maka hanesan akontese iha rai-laran. Maibé ministériu mós la taka matan, ministériu nafatin halo esforsu oinsá para atu bele hela, iha hetan finanseiru balu liuhusi Orsamentu Jerál Estadu para hodi bele kria kondisoens balu, kria hanesan, prepara fasilidade balu para hodi nune'e ita-nia Korpu Guarda Floresta sira bele utiliza hodi hala'o servisu di'ak liután iha terrenu. I maibé husu kona-ba númeru Korpu Guarda Floresta, ha'u hanoin númeru ne'e sei mínimu tebetebes. Bazeia ba luan área floresta ne'ebé maka hanesan iha, ha'u hanoin númeru ne'ebé mak iha sei mínimu tebetebes i presiza tan oinsá para atu bele aumenta tan Korpu Guarda Floresta para hodi hala'o seguransa, hala'o patrullamentu iha área sira ne'ebé maka hanesan ita konsidera ne'e área floresta. Área floresta iha Timor-Leste kobre mais ou menus hektare 800.000 liu, nune'e atu kobre área florestál hirak-ne'e presiza Korpu Guarda Floresta hamutuk 1000 liu. Agostinho da Costa, GMN.